Hang Elefant. Das ist ganz einfach, weil mer da einen wunderbaren Refrain haben, der geht: Mit vier Haxen angwachsen, en Rösselkopp vorn dra, grau is er ganz, hinten hat er en Schwanz. Hang Elefant. Aha, bei paar geht das schon bis in den Refrain rein. Bei die Neii Bayrer, da muss ma nachsichtig sei, weil die kennt sich's ja net so gut. Aber mir wären ja zufrieden, wenn ihr vielleicht bloß mit dem Hang Elefant. Jetzt erklär ich das die Neii Bayrer noch mal ein bisschen genauer, gell? Das ist der Hangelefant. Ein netter, kleiner, gell? Ja, genau. Und der hat halt ein bissel, nein, der ist jetzt nicht vom Ehrlich, also der unser lebt auf dem Hof Föhn, gell? Also der hat halt einen Kürzeren, dass es halt besser geht, so der Reinum, gell? Und ja, für alle, die mal studiert haben, Dr. Eminger, das heißt Elephantulus montanus hochfellnii, gell? Also der vom Hochfelln halt. Gezeichnet hat uns das alles der Bruder von der Bettina, der Ritsch. Ja, weil er sonst nichts zu tun hat. Weil er sonst nichts zu tun hat, also nichts. Genau. Also jetzt verzählen wir euch die Geschichte und wir brauchen aber euch da kräftig beim Mitsingen und bei dem Hangelefant ganz besonders. Sozusagen als Sympathiebekundung für den Hangelefant. Singt ihr das alle? Aber ich möcht's euch jetzt auch wieder nicht so ganz leicht machen, weil da gibt's auch so traurige Strophen bei dem Liedl, gell? Und bei den traurigen Strophen bitte nicht aus vollem Halse und fröhlich, sondern ein bissel mitfühlen, so. Das braucht man. Euer Geföhl. Es lebt am Hof Föhn drum der Hangelefant. Ein seltenes Tier, es ist nicht sehr bekannt. Mit vier Haxen angwachsen, en Rösselkopp vorn dra, grau is er ganz, hinten hat er en Schwanz. Hangelefant. Habt ihr das alle schon mal gehört? Sympathiebekundungen sind vorhanden. Jetzt richtig ansteckend sein. Das eine Paar Haxen is kurz und das andere is lang. Weil so tut er sich leichter beim Weiden am Hang. Mit vier Haxen angwachsen, en Rösselkopp vorn dra, grau is er ganz, hinten hat er en Schwanz. Hangelefant. Das war schon fast zweistimmig, hey. Der Hangelefant ist vom Aussterben bedroht. Und schuld sind die Preißen an seiner Not. Mit vier Haxen angwachsen, en Rösselkopp vorn dra, grau is er ganz, hinten hat er en Schwanz. Hangelefant. Ist das gut? Der Preiße, der findet den Hangelefant süß, möcht futtern ihn deswegen mit Obst und Gemüs. Mit vier Haxen angwachsen, en Rösselkopp vorn dra, grau is er ganz, hinten hat er en Schwanz. Hangelefant. So schleicht er sich heimlich von hinten an und bietet dem Hangelefant zum Fressen was an. Mit vier Haxen angwachsen, en Rösselkopp vorn dra, grau is er ganz, hinten hat er en Schwanz. Hangelefant. Ja, das kennt man gleich, dass das ein Preiß ist, Peter. Schaut da irgendwie ähnlich, wenn's da Der Hangelefant dreht sich neugierig um, steht bergseitig langhaxt und kippt deswegen um. Mit vier Haxen angwachsen, en Rösselkopp vorn dra, grau is er ganz, hinten hat er en Schwanz. Hangelefant. lang Elefant in eine Spalte mit vier Haxen und Wachsen, an Dressler Kopf dran, grau is er ganz, hinten hat er en Schwanz. Lang Elefant. Bei uns, da weiß es ein jedes Kind. Ma futtert kein Hangelefant, niemals von Händ. Mit vier Haxen und Wachsen, an Dressler Kopf dran, grau is er ganz, hinten hat er en Schwanz. Hangelefant. Verzeihts die Gschicht, die Preisen weiter. Des werd bloß nix helfen, weil ein Preis werd net. Dankeschön fürs